Tara si Tres, oh. Isa pa! Nice keeper! Nice keeper ba? Alert kayo. Oh, ni-save good siya. Gibin! Marco, cover! Play on, play on! Ah, naka-foul. Okay lang. Cover, cover! Naka-foul si Bibirot. Wall, cover, cover the goal! Tabang cover, Tres. Cover, Tres. Tulong, Tres. Agay, agay. Okay ra, okay ra. Walay agay, oy. Nice. Corner, corner. Lab. Bantay, bantay sa poste. Poste, tanaw Marco, taparin poste. Taparin poste. Forward gamay, Marco. Forward gamay. Forward. Yuan! Ken! Padayon, Ken. Tanaw sa bulak, Ken. Yuan! Nice one. Kaya, kaya, Kian! Lapit, Tres. Lapit, Tres. Agawin mo, Tres. Lapitan mo, Tio. Lapitan mo. Push! Push! Push the ball! Push the ball, Marco, sa side! Sa side! Shit! Marco, dito ka magdala ng bola, Marco. There is a side ka magdala ng bola. Marco. Nabigay mo si Johan Lab. Sayang ang puro lang sa lakas. Bigay mo siya. Ice, ice lang, ice. Ito na, ito na. Palit sa amin. Napay 4 minutes. Push on dato. Cover, Tres, cover, cover. Sige. Marco. Nice one. Wala ko na push. Push the ball. Mother of all mother, yan naman today. Kaya nag-killed si Ashton, correct? Go Ashton! Foul. Foul talaga, kaya nakamaan man ang paa dyan. Pag hindi sila maka 6 lap, wala na eh. Oras pag-aabol sa court.
Nirelax sila kay amigo siguro nilang kadula. Relax na, amigo. Amigo rin eh. Si Tom matira. Marco. Gi, tira Marco. La, grabe si Goku oh. Kung nailogan. Tom na pod. Dagan Tom. Dallas kilid Tom. Yuan! Dukian! 1v1 si keeper. Goal. Buti mo si Kian lang. Buhay-buhayan. Lingaw kasi Kian ng dribble. Shot na yun. Lalo na dito sa right. Oh. Right wing yun. Paborito ginano yung right. Yeah, dyan ang right wing. Wala ni dawat sa iyo, ni sugat. Grabe, wala yung sundot eh. Diretso din. Tira, diretso sa goal. Diretso sa goal. Tira. Dool. Wala. Iyan na naman. Bigulin mo! Marco. Dagan sa kilid Marco sa right side. Wala tao dito. Oh. Nice one. Boston! Raven, right, Cover, right. cover. Cover the goal. Ken, cover the goal. Ilan na lang, Lab? Dalawa na lang? Tulo na. Dalawa na lang? Dalawa na lang. Wala may ginapas? Wala siguro eh, pasok mo. Opo, 4 na, 4. Ilan ba dapat to? Ilan ba dapat score na to? 4 na, 4 na. Serving yan dito sa gilid. Go Marco. Luga. Cross. Alayo ang height. Oy, sa ko anak oy. Goku. Ang gipiangan ni Marco. Anak ko yan. Nakabira ni Son Goku. Second to play na lang. Buanga. Naka-foul gid noon. Duha na yung foul. Congrats son. Oh. Cross. Dagan na. Marco, dagan na. Ikaw mo dawat anak. Asa na ka? Dool sa goal. Agay. Wala gid oh. Wag siya katira oh. Wala na. Seconds to play. Dool sa goal. Hala ka, i-out pa gid. Last try pa. Last attempt pa. Si Marco, padol sa goal Marco. Padol kay throw in na. Padol sa goal, ayog tapad-tapad og defender. Time na. Shake hands, 4-0. Good job, son. Minghoy ang Choy, oh. Minghoy ang Choy, pero happy gapon ng daddy.
Ato ta magpalitag